Hi everyone, welcome back again. The lesson of this script you are going to study the new lesson. It talk about canned phrases. We're talking about food. Canned phrases or talking about food. 10 วลีสำหรับการเว้าเกี่ยวกับอาหาร10 วลีสำหรับการเว้าเกี่ยวกับอาหาร Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail. Let's go. Sentence number 1. I am starving. I am starving. คอยหิวโหยคอยหิวโหย Next, and you can say another sentence, another phrase. I am very hungry. I am very hungry. คอยหิวหลายคอยหิวหลาย Next, sentence number 2 or phrase 2. Let us grab a bite to eat. Let us grab a bite to eat. มาหาอีหยังกินกันเถาะมาหาอีหยังกินกันเถาะ Next, sentence number 3. How about eating out tonight? How about eating out tonight? คืนนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกันบ่คืนนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกันบ่ Next, the phrase eat out equal eat at a restaurant. Eat out equal eat at a restaurant. กินข้าวนอกบ้านกินมีความหมายเท่ากันกับว่ากินข้าวที่ห้านอาหารกินข้าวนอกบ้านหรือว่ากินข้าวที่ห้านอาหาร Next, see sentence number 4. I brought some snacks. I brought some snacks. คอยเอาอาหารบางมานำคอยเอาอาหารบางมานำ Next, sentence number 5. This soup is delicious. This soup is delicious. แกงนี้แซ่บหลายแกงนี้แซ่บหลาย Next, sentence number 6. Could I have another helping of potatoes? Could I have another helping of potatoes? คอยสวยมันฝรั่งอีกได้บ่คอยสวยมันฝรั่งอีกได้บ่ Next, we talk about the phrase at sentence number 6. Another helping equal another portion. Another helping equal another portion. ความช่วยเหลืออื่นเท่ากับว่าอีกส่วนหนึ่งความช่วยเหลืออื่นเท่ากันกับว่าอีกส่วนหนึ่ง Next, see sentence number 7. I will have chicken soup. I will have chicken soup. คอยจะรับประทานแกงไก่คอยจะรับประทานแกงไก่ Next, we still talk about sentence number 7. Use this phrase for ordering in a restaurant. Use this phrase for ordering in a restaurant. ใช้วลีนี้ส
สำหรับการสั่งในห้านอาหารไตบาลีนี้สำหรับการสั่งในห้านอาหาร Next let us see sentence number 8 Could we get the check please Could we get the check please พวกเขาขอใบเช็คแดได้บ่พวกเขาขอใบเช็คแดได้บ่ Next let us see sentence number 9 I am full I am full คอยอิ่มแล้วคอยอิ่มแล้ว Next it still talk about sentence number 9 I am satisfied I am satisfied คอยอิ่มแล้วคอยอิ่มแล้ว Next let's see sentence number 10 I am stuffed I am stuffed คอยอิ่มแล้วคอยอิ่มแล้ว Next we still talk about sentence number 10 I ate a lot maybe too much I ate a lot maybe too much คอยกินหลายอาจจะหลายเกินไปคอยกินหลายอาจจะหลายเกินไป This video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much all of you have subscribed followed all of my videos on YouTube page Facebook Messenger especially on your own WhatsApp that I have copied the link from YouTube and sent to your WhatsApp to encourage me create the new video the new lesson for you many thanks again